Shiga hkam madat la nga ai nu wa mung chying sha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga mi ga, 2026 ning May shata 20, wut ta, praw 5 shana buga shiga ni hpe ngai shana tsup yu hte kaw na, hti shana sa wa sa na re. Hpakan Mawan Kaji mare kaw May shata 20 ya jahpawt wan hkru wa ai majaw, mung shawa dum nta 57 hten za hkrum mat ai lam chye lu ai. Jahpawt manap jau hkying 2 AM ten daram kaw nna wan hkru hpang wa ai rai nna, jahpawt hkying 8 AM kaw she wan lu shazim ai lam hte, hpa majaw ya na zawn hkru hpang wa ai lam, tup hkrak n chye lu ai lam, ginra masha ni tsun wa ai re. Mawan Kaji mare kaw lai wa sai 2025 Jun shata kaw na, Myen hpyen set kawmashin dap ni dap jung shara la da ai mare rai nna, mare kata nga mung shawa ni mung hpyen koi yen kau da ai mare re hpe chye lu ai. Mare wan hkru ai hpe shazim na matu, Mawan Kaji mare na mung shawa ni kawn, hpyen set kawmashin dap hpe ahkang hpyi ai rai tim, mare kata shang ahkang lawan n jaw ai majaw, ya na ram hkru law mat ai re lam, shi sawk Wuru Brang tang madun da ai re. Wunpawng Mungdan Shanglawt Asuya Hkai Rem dap kaw nna hpaw tawn da ai Hkai Rem jawng kaw hpaji sharin hkam la mayu ai jawng ma nnan hkap la hpang nga sai lam, jawng lit nga komiti ni kawn chye lu ai. Hkai Rem hpaji sharin hkam la mayu ai jawng ma ni hta nga ra ai shadawn jin na ni gaw, Hkai Rem bungli hpe myit lawm ai wa rai nna, yawm dik ningpawt ninghpang hpaji tsang 890 awng ai ni hte, ahta tsang 10, 11, 12 awng ai ni rai ra nna, asak 17 ning kawn 35 lapran na Hkai Rem hpaji hpe myit lawm ai ramma ni sa du sharin hkam la mai sai lam, jawng komiti ni kawn saw shaga da ai re. Hpaji sharin hkam la mayu ai ni gaw hkamja lam kaja ra nna, kap bra ana n lu ai masha rai ra nna, bungli a matu lagaw lata hkum zup ra nna, jawng lung ladaw ngut kre aten jaw lu ai wa rai ra nna, namhpam lu sha n lu sha ai wa rai ra nna hte, jawng bawda nga nna sharin hkam la ra na lam mung tsun da ai re. Jawng ma mying jahpan hpe du wa na, May shata 25 ya shani kawn, 31 ya shani du hkra hkap la sa wa na re hte, jawng lung ladaw laning 4 shata 10 re lam shi sawk hprawm ai shiga jaw da ai re. Pagu, Chauji hte Shwichyin mare kata set kawmashin kawn, nbungli hte laknak kaba gap bun ai hta, mung shawa marai langai asak si su mat ai lam chye lu ai. Hkang mung, Chun Chyung mare kata gasat poi matut laja nga ai re. Sagai, Kani, Maga hpyen n-gun htu shatut nga ai set kawmashin ni gaw, dai ginra na mung masha marai manga hpe mara kata sat kau da nna, mung shawa dum nta nkau hpe mung wan nat jahten ai lam ni galaw ai re hpe chye lu ai. Rakhai mung Kyaukphyu hta set kawmashin hte AA hpung ni gasat poi matut laja nga ai re. Sagai, Yinma Pyin mare kata set kawmashin kawn hpyen n-gun kaba hte htu shatut shang wa ai majaw, dai ginra na mung shawa 4000 jan shim lum ai shara de hprawng koi yen nga ai lam mung chye lu ai re. Shiga hkam madat la nga ai nu wa mung chying sha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga mi ga.